O ran datblygu'r app ei hun, fe benderfynon ni bod ni'n mynd i roi sylw i faes oedden ni'n gwybod oedd angen i ni fod yn canolbwyntio arno fo'n Ynys Môn, sef cyfraddau trosglwyddo iaith a'r rhieni'n defnyddio y Gymraeg hefo'u plant. Wedyn o ganlyniad i hynny, benderfynon ni gydweithio'n agos efo'r rhieni a gwneud dipyn o waith ymchwil i ffeindio allan neu be fydda fwy o defnyddio iddyn nhw i helpu hefo hyn. A'r consensus clir oedd mi fydda app yn rhywbeth handi y gallen nhw ddefnyddio. O ran datblygu'r app, oeddwn ni'n ffodus iawn fod Cyngor Môn a Mentiraeth Môn wedi gwaith calad i gyd o'r gwaith ymchwil o be oedden nhw angen o fewn app. A wedyn nathon nhw gysylltu gyda Emsparc, wedyn mae Emsparc gyda tîm at ei gilydd, sef Brandified yng nghwmni fi, y myfyriwr o Brifysgol Bangor, a wedyn Mentiraeth Môn wedi dod i fewn hefyd i helpu datblygu'r app. A mi nathon ni dipyn o waith wedyn o gwmpas meddwl pa fath o gynnwys fydda'n addas a penderfynu be ddylan ni ganolbwyntio arno fod i creu app defnyddiol a hwyliog yn tynnu at ei gilydd gwahanol weithgaredda a gwybodaeth am ddigwyddiadau pethau sy'n mynd ymlaen ar Ynys Môn. Ond wedyn wrth gwrs ar dan hynny wedyn bod ni'n cynnwys lot o negeseuon positif am werth defnyddio'r Gymraeg hefo plant. I fesur ddefnydd yr app, da ni'n gofyn cwestiynau i ddefnyddwyr yr app bob mis, felly ar ddechrau cychwyn y mis, os dyn nhw wedi agor yr app, mae yna notification yn dod i fyny, a da ni'n gofyn pethau fel pa mor hyderus wyt ti'n defnyddio'r iaith Gymraeg, pa mor hyderus wyt ti'n pasio'r iaith Gymraeg ymlaen i dy blant, a felly, a wedyn da ni'n cymryd yr ystadegau yna i fewn i'r system, a wedyn bob mis da ni'n gwneud chydig bach o waith ymchwil wedyn o lleoliad yr person, pa mor hyderus ydyn nhw, pa mor hyderus oedden nhw mis cynt, a felly, a wedyn da ni'n gael chydig bach o profil wedyn. Mae'r cynnwys hwyliog yr app yn gynnwys sy'n berthnasol i bawb, mae'n tynnu at ei gilydd hwya'n gerddi, gwahanol weithgareddau feda'r rhieni a gofalwyr wneud efo'i babanod trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae hwnnw'n gynnwys all weithio mewn unrhyw leoliad. So nid yn unig gall fod o ddefnydd i rieni mewn unrhyw ran o Gymru, ond hyd yn oed mewn perthynas â ieithoedd lleafrifol eraill, mae yna sgôp i fedru datblygu app o'r fath mwyn cael y negeseuon positif na drosodd pan bod defnyddio mwy nag un iaith yn beth da.